Into mawuyilindele nemawuyenze xa uhlaselwa kukugula sesi sifo. Kufuneka sonke sazi ukuba masenze ntoni xa siguliswa yi-coronavirus. Esi sifo singakuphatha kancinci, sibe phakathi, okanye sikuphathe ngamandla. Xa sikuphethe kancinci uziva ngathi uphethwe kakhulu ngumkhuhlane. Ungaba nokutshisa, ungakhohlela kwaye kungabuhlungu xa ukhohlela. Ungaphathwa yintloko, ungaziva ungonwabanga emphefumlweni ude umane ulila. Ungaziva udiniwe, kodwa ungahamba futhi usebenze ungaziva uphelelwa ngumoya. Uyakwazi nokulala, uyakwazi nokuzikhathalela ngokwakho, uyakwazi ukutya futhi usele, uyakwazi ukuthetha ungaphathwa kukukhefuzela. Ukuba le ntsholongwane ikuphethe kancinci unezi mpawu sithetha ngazo, ungahlala ekhaya, uthathe amayeza okunyanga intlungu nothomalisa ukukhohlela. Sela izinto eziselwayo ukuba unxaniwe, uqiniseke ukuba uyaphumla kakhulu. Qiniseka ukuba uqaphela imiqathango yococeko ekhaya. Hlala ekhaya. Sukuphuma ekhaya iintsuku ezili-14 ukusukela kolu suku uqale ngalo ukugula. Kusenokwenzeka ukuba wosulela abanye abantu ngezi ntsuku. Qiniseka ukuba iimpawu zesi sifo aziyi ziba ngamandla. Ukuba wena okanye omnye umntu ekhaya uxakwe kukuphefumla xa ethetha okanye ehamba okanye ephumlile, intliziyo ibetha ngamandla, isifuba sibuhlungu okanye isisu, okanye kubuhlungu umqolo xa ephefumla, etshisa ngamandla, ebhidekile engqondweni, ehanjiswa sisisu, cela uncedo olukhawulezileyo, ungxamisekile. Nqanda ukosulela, khusela abantu kwisifo i-COVID-19. Impilo yethu isezandleni zethu.